Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé, zot lé, nou lé bien gran matin, sé pou prézant azot se Kozé La Rényon, in Kozé La Rényon lé ésansièlman konpozé de laktialité nout péi La Rényon, mé osi nou va parl in ti pé de laktialité intèrnasional, in, bin, i konsèrn anou osi. É pou nout péi La Rényon, sé la réjion lé a lonèr se matin dan nout journal avèk la semèn dèrnièr ke Didier Robert lavé anonsé par rapor o blokaz dé bann transportèr devan la réjion. Li va fé in aksion devan le tribinal yèr. Alor, lé zafèr la pasé bien pou li, parske bann transportèr la gingn dé, troi zamann. Alor, le prosédir la été égzaminé par le tribinal, épi le prézidan de la réjion lavé kominiké zistoman sur se zafèr la. Li déplor sak bann transportèr la fé. La réjion la fé in konsta osi. I di ke le bann sèrvis la réjion i tourn o ralanti, tout i marsh pa kom k'i fo par rapor zistoman a se blokaz la. La zéstion dé zafèr kourant, an partikilié, kom Anna i di, lé zafèr réjional, bann bénéfisièr, tousala, lé dan malizé, zistoman, avèk le troub ke bann transportèr la amené devan la piramid invèrsé. Déza, néna ankor dé problèm de lot koté laba. Si banna i ariv avèk dot problèm, bin, kom mi di a shak foi, traka may azot, in. Le bann kozé pouré èt fé a kondision ke banna i dégaz tout de suit, le bann transportèr, bin, banna i rès si zot pozision, si mi tronp pa. I fé in semèn jour pou jour ke banna lé mobilizé devan la réjion é mi pans ke zot va kontinié la grèv. Alor, le bann travayèr i souèt oir le prézidan la réjion an se ki konsèrn laré le shantié la nouvèl rout litoral, parske dopi plis d'in moi, le bann transpor d'andin, i fé pi. Le bann travayèr i travay pi. In réinion lé prévi zistoman semèn-si, dan le milié la semèn, dan le milié, dan sèt semèn, nora in réinion ant Léta, le bann groupman ki fé le bann travay, ansanm la réjion, tousa pou le bann tronson i konsèrn la nouvèl rout du litoral. Nou poz anou, sé in désizion ke lé désiziv, kom banna i di, sur l'avenir de se rout-la. Sak défoi nou konpran pa, sé koman zot la pu angazé dé travo d'une telle ampleur, kom banna i di, san pansé k'i mankré azot dé galé. La Rényon lé pti, donk le shantié la été lansé. Dan sèt istoir-la, shakinn i mèt la fot dési inn a lot, in. É kom nou koné isi a La Rényon, a shak foi i fé in afèr, si sé toujour lopozision dan sé gro trik-la, lé dèrièr, é néna in takon d'moun i may andan pou dir i fo pa fèr, i fo pa fèr, i fo pa fèr, in pé lé pour, in pé lé kont la rout du litoral. É la rout du litoral, banna i di anou komsa, nou poli tro, le monn lé polié par lé voitir, tousala. É zordi, bon, bin, nou, i konstrui toujour lé rout, i aranz toujour lé rout, bin, lé voitir i vien toujour. Mi pans, moin, pèrsonèlman, i gingnra pa tiré de bann loto si la rout, in, parske, vu le kontèks de La Rényon, lé kaziman oblizé d'avoir zistoman dé voitir pou sirkilé, parske lé bis i ariv pa dan lé o non pli, sirtou si banna i vé mèt dé bis éléktrik, tousala, i ariv pa dan lé o, lé asé konpliké. Épi, an se ki konsèrn zistoman lé voitir, nou vien la-dsi osi, lé voitir, banna i di komsa, le gazoil i poli, lésans i poli, i pas o tout éléktrik. Alor, moin lé toutafé dakor k'i pas o tout éléktrik. La polision lé nosif pou nout planèt. Alor, kan ou pas tout éléktrik, bin, i fodré bien, pétèt bien pansé a kisa i sava trété sé bann batri ki sa arivé la. Parske la, zordi, lé in pé kom lé pano solèr. Lé pano solèr, de lénèrzi vèrt avèk lé pano solèr. Mé kan nora, tout le demoun sera ékipé an pano solèr, na in tan pou tout, kom di la Bib. Sèt i pri Bondié, ékout la mès sur Télé Kréol a midi le dimansh la, na in tan pou tout, kom i di Léklézias. Bin, kan lé zafèr fini izé, kosa i sa fé avèk ? Sé bann batri laba, sé bann batri, sé bann pano solèr, tousala, lé zéléman ki lé avèk sa, fo bien trouvé in solision pou trété. Isi La Rényon, nou la poin lizine ki trèt sa, donk va faloir anvoyé sa, i va kouté ankor, anvoyé dan lé péi ayèr, va kouté ankor de larzan. nou fèrm la parantèz la-dsi. Lékolozi, sé in afèr ki tien amoin osi a kèr, parske kom nou voi léta nout planèt, é sirtou nou voi léta La Rényon, défoi, lé a demandé kosa banna i fé, in. I koz, i koz, i koz, i koz in ta, mé i fé pa rien. Département de La Réunion, nou va, les bonnes annonces qui ont été faites hier par le président du département de La Réunion, i konsèrn le RSA plus, entre 90 et un peu plus de 600 euros, 590, 600 euros, in, fo voir les conditions ke bann demoun lé andan pou fé se RSA plus, in. É dan la réalité, la ankor, nou va voir kisa va an profité, tousa, in. Sé dé zanons ke banna i fé an pagay la plipar di tan. É kan nou rann anou kont, bin, sé pa lé bann bon moun ki devré gagné se RSA plus, i gagn. É sa, zot i koné osi trè bien ke tousa i aport osi son lot de grèv, de protestasion dan lé komine, tousa la, é i koz dé problèm, lé zanboutéyaz, tout sort kalité zafèr, in. Donk, voilà, an gro. Nou ékout le président du conseil départemental tout de suite, monsieur Cyril Melchior. On a mis en place une allocation d'insertion pour le retour à l'emploi. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que quand, depuis 6 mois, si vous êtes bénéficiaire du RSA et que zot i vé reprendre un travail, si vous voulez reprendre un travail, parfois vous avez peur parce que vous vous dites, ah ben, je vais perdre telle ou telle allocation et au final, mi gagn pa grand-chose. Ben, nou, nou di azot, sa lé fini. Si vous voulez reprendre un travail, si vous voulez suivre une formation qualifiante, faites-le parce que si jamais vous perdez un peu d'allocation, le département va vous mettre en place, ben, une mesure pour compenser cette perte. Et ça va aller de 90 à 560 euros en fonction de votre situation. C'est ce que nous appelle le R+. Le R+, allocation d'insertion pour le retour à l'emploi. Je suis bénéficiaire du RSA, je veux suivre une formation, je veux créer mon entreprise, je veux aller travailler. Eh bien, est-ce que je vais pouvoir bénéficier du R+? Allez vers la CAF, allez vers Pôle emploi, allez vers les services du département, que ce soit à Plateau-Caillou, à Saint-Benoît, à Saint-Pierre ou à Saint-Denis, dans les arrondissements. On va vous donner les informations. Eh bien, on vous dira qu'en fonction de votre situation, si vous voulez, comme je vous l'ai dit, aller vers cet emploi, eh bien, vous n'allez pas perdre toutes vos allocations parce que le département va vous accompagner. Ça, c'est une mesure qui n'est pas obligatoire. C'est au choix. Si vous voulez bénéficier de RSA+, vous pouvez solliciter Pôle emploi, la CAF. Mais ce n'est pas une obligation. Mais en tout cas, parfois, on le sait bien, ben, il y en a qui préfèrent bèk la klé plutôt que d'aller vers un travail déclaré. Mais après, ça n'est pas bon parce que au niveau de la retraite, quand ils calculent vos droits à la retraite à 62, 63 ans, ben, toute la période où vous n'avez pas été déclaré, ben, ça i kont pa pour la retraite plus tard. C'est pour ça que nous dit, allons vers un travail durable, vers une insertion, avoir sa fiche de paye, eh bien, c'est important, d'avoir son salaire, c'est important pour la retraite plus tard, mais aussi pour construire sa vie d'aujourd'hui, c'est important. Eh bien, le R+, le R+ que le département met en place, c'est pour vous accompagner, vous qui êtes au RSA, vers un retour à l'emploi. Impliquez-vous, le département va vous accompagner. Vienne Frédéric, président de la Chambre d'agriculture. Donc le dispositif que l'a été présenté ce matin par le département, hein, était attendu par la profession depuis très longtemps. Les agriculteurs étaient dans une forte demande pour pouvoir être en règle au niveau des salariés. Donc ce dispositif RSA+ va accompagner non seulement les bénéficiaires du RSA, mais i koupra pa zot allocations telles que l'allocation logement. Donc zot va pouvoir tout cumuler pendant 2 voire 3 ans pour permettre azot d'être dans les règles pour pouvoir travailler, mais non seulement, et puis aussi de pouvoir pérenniser les emplois sur les exploitations agricoles et de permettre Voilà, le RSA+ ke banna la mèt, an trin de mèt an plas, kom i di, kisa va an profité. La, déza, nou, lagrikiltir nora déza son lo andan, é donk sé in bon zafèr pou tousa. Sé ke dé zanons, é mintnan, fo atann voir, hein, parske kan ou ariv dan sèrtin péi, kan ou ariv dan sé janr de sitiasion, ou ariv dan lé pol anploi ou dan lé zot striktir, la plipar di tan, bin, ou rès dé zèr, bin, le tan ke banna i trouv le ransègnman ke zot la pa gagné. Alor, nou revien in ti pé sur lé zamann, hein, lé inportan, hein, lé zamann, é par rapor a la drog, tousa. Alor, pou demoun i amenn loto, kan i amenn loto sou lanpriz de la drog, sou lanpriz du zamal, kashé é ot drog, ekstazi, tousala. Donk, koméla, bin, si i atrap azot avèk sa, 200 éro lamann, lé sir é sèrtin zot va gingné. San konté, i riskab de sézi zot loto, é si zot la poin pèrmi, na bonpé d'moun i kondui san pèrmi, in, isi, a La Rényon, mé ayèr osi, in, dan le monn, pa rienk La Rényon, in. Nou, nou parl de La Rényon, mé sak nou di la tèr la, la plipar du tan, ayèr, néna osi, in. Sa, tousa, si zot la trap azot avèk, bin, zot risk d'avoir dé problèm, mé la été mis an plas é égzékité dan sèrtin départeman. An parlan d'aksé, an parlan de voitir, nou koné na bonpé isi La Rényon, é bin, voilà, nou parl de ki roul san pèrmi. Alor, kan ou roul san pèrmi, sé konmsi k'ou roul san lasirans, mèm ke ou na lasirans, in, ou sa mèt lasirans, ou na pi pèrmi, bin, donk, lasirans, okin lasirans va kouv aou. Le problèm, si ou la tié in moun, si ou la bat dan loto, bin, out kanar lé noir, konm nou di an kréol. Kan nou di kanar lé noir, sé ou ki sa va péyé tout lé fré, machin. Imazine k'ou la tié in moun, in afèr konmsa. Sé ou ki risk d'avoir dé problèm. Bon, nou sa va fé in ti poin zistoman dan le monn sur le Covid-19. É moin, mavé di azot sur le Covid-19, moin, mi va fé in poin pou La Rényon vandredi, in, an fin de semèn. Parske nou koné, bon, si toultan nou lé antrin parl du Covid-19, nou lès demoun repoz in ti pé, é sirtou avèk, port zot mask, in, port zot mask kan zot i sava. É sak mi romark osi, in, na bonpé d'moun i di amoin, é moin an partikilié, donk, lé rar mi rant dan magazin koméla, a shak foi i fo le mask, in. Le problèm, sé ke kan ou oubli out mask, ou sinonsa, ou na le réflèks de partir, de sort de loto, d'alé dan le trik, ou ariv koté la port, ou di, ah, mon mask lé dan le trik. Bin, réflèks k'i fo fèr, i fo lésé sur la boush. Épi le mask, nou la romarké osi, le port du mask, bonpé de pèrsone i port le mask, sé pi lé konsign ke la été di o tou débi. O tou débi, demoun lavé pèr, bon, la fé pèr azot in pé sur le Covid. Mintnan, demoun, èske demoun i port ankor le mask korèkteman ? Bin, la plipar du tan, demoun i port le mask sou le manton, in, donk, sou le né, i ral dan zot barb, sa na la barb an dsou, ou sinonsa, lé dan zot kolé, é zot i ral sa ninport koman. Na in pé mèm, moin la vi, i travèrs avèk le mask dan la min, konmsa, i tenir dan la min, kan i fini, i mèt dan la posh, i tir dan la posh, i mèt dési zot. Ah, bin voilà. Le port du mask, bin, fo bien rèspèkté, na in téknik pou mèt, in. Apré, i fo pa, koman dir sa, i fo pa tonbé dan lèksé osi, avoir pèr, konm nou, na dé jan i pas a koté ou shanj trotoir parske zot la pèr. Mé défoi, zot mèm, pétèt zot néna osi, in, nou koné pa, in. Alor, nou va parl de se pandémi-la dopi fin désanm. La fé plis de 650 000 mor dan le monn, d'apré l'agence France-Presse, in. Sé laba ke ma parti rékipéré mon bann zinformasion. É omoin 16 milion de ka la été ofisièlman diagnostiké dan 196 péi é téritoir. Alor, l'Amérik, laba, lé in péi avèk le bilan le pli lour, plis de 150 000 désé. Alor, avèk sa, devan le Brézil, li la fé anviron 87 000. D'isi la, d'isi le tan la, lé zafèr la ankor ogmanté, in, vé dir, sa sé dé ka ke la été dékouvèr ofisièlman, mé apré, nou koné trè bien ke i fo azouté omoin 20, 30 % dési, 10 % de ka. Konm i di 87, i doi avoir omoin 90 000 pèrsone ou 88 000 pèrsone ke lé atin. Lé in ti pé konm le diabèt, in. Kan banna i fé dépistaz diabèt, i di, oh, néna tan de milion de moun néna le diabèt, mé an fin de kont, néna in pé plis ke sa, plis ke sa, in. D'ayèr, le diabèt, sé 250 milion an 2022, mi kroi, in, 2022, 2025 plito, de ka de diabèt ki risk d'arivé. Alor, nou rovien su nout zafèr, nou va pa partir dan tou lé sans. Le Brézil, li, la 87 000, Royaume-Uni, plis de 45 000. Le Mexique osi, li lé dan lé bann promié. L'Italie, sur l'Europe, sé a 35 000, 35, 36 000 pèrsone ke d'avoir kontakté se viris-la. Donald Trump aux États-Unis, toujours, le conseiller de Trump, la été de la sécurité nationale, Robert O'Brien, la été testé positif aussi, lui, hein. li prézant dé bann sinptom ke lé lézé, mé lézé ou pa lézé, le covid, sé le covid, hein. À la Maison Blanche, laba, lé in pé konm l'Élysée, hein, la Maison Blanche. Sé banna la di sa, la indiké. Épi la indiké ke li lété avèk le prézidan, mé le prézidan Donald Trump la pa été toushé. Lé bann zotorité Washington la anonsé in karantèn de 14 zour. Alor, in karantèn, normalman, sé 40 zour, mé zot i anons in karantèn de 14 zour pou bann demoun i sort dé 27 Zéta amérikin ke lé konsidéré a o risk. É pou Google, le zéan amérikin Google, pou le télétravay, alor le télétravay, li la, le zéan amérikin de l'Internet, la anonsé ke li la désidé d'otorizé son bann anployé a télétravayé ziskan fin juiyé, ziska la fin de lané skolèr a venir, sétadir vèr juiyé 2021. Alor, la Belgique, nou sava sur ce point international, sur le Covid-19. Laba osi, hein, la hausse lé asé préokipan, hein, banna la pèr in rekonfinman zénéralist. Alor, lé Belz, banna lé otorizé a voir régulièrman plis ke sink pèrsone. Avan, sété 15, é zordi, bin, sa la bésé kan mèm sa, lé zévènman pou lé fèt piblik, tousala, lé limité a 100 pèrsone a l'intérieur é a l'extérieur, sé 200 pèrsone. É banna i konsèy le télétravay fortman dan se machin. L'Allemagne osi, li na son lot de problèm. Ali osi, li komans a kriyé, hein, li va inpoz dé tès ankor plis, hein, é ankor plis de tès avèk l'ogmantasion zistoman dé zinfèksion d'ot péi ki ariv shé nou. Nou va fèrmé le plan internasional parske lé asé lon kan mèm, si nou sa parl de sa, le minitaz ke nou néna la pasé. Donk, nou nora lokazion de finir sa, de finir la suit demin. Nou va fé sa pou zot. Épi nou va alé du koté de Paris, laba an Frans, laba, le trafik aérien par rapor o Covid-19, pou retrouv son kadans de 2019, sera, zot va komans a voir le jour, voir klèr an 2024 a 2025, la indiké le PDG laba, la, prézidan direktèr de bann aéropor laba, hein, aéropor de Paris. Épi, nou lavé parl azot de l'Hajj pou lé Maoré ki devé partir laba, mé l'Arabie Saoudite laba, sèt semèn, pou le gran pèlerinaz mizilman a la Mecque laba, le nonb de fidèl lé rédui, solman 10 000 Saoudien rézidan étranzé o royom, ou du royom sera otorizé sèt ané pou éfèktié, pou fé se l'Hajj, kont 2,5 milion de pèlerin, de fidèl laba, lané dèrnièr. Vil é kartié de La Réunion, droi bann demoun, tousala, nou néna in avi de démoustikasion sur la ravine des Cabris aujourd'hui é osi demin, dimansh, tousala, dimansh 2 é lindi 3 out. Pran plis de ransègnman sur le 0262 275 578, é nou va pasé du koté du TCO, nou néna osi dé zinskriksyon ki repran la, le TCO. Alors, les inscriptions dans les trucs, des délais d'inscription dans les transports scolaires exceptionnellement prolongés jusqu'à vendredi 31. Attention, si zot i pas dat-la, zot demann i poura èt refizé. Le TCO i prévien de tout sa. Les troubles de voisinage, nou anshèn vit parske lèr i avans, hein, i fil, hein, déjà 6 heures 19 minutes. Nuisances lé provoquées par les odeurs. Alors, si zot néna dé zodèr i dégaz zot kaz, le mashine a lavé i san in pé lodèr lésiv, ben sa i san for, i san mové an plis. Dans certains cas, ou d'autres odeurs, hein, il peut être considéré comme un trouble anormal du voisinage. É pou sé zafèr-la, na dé sanksion i pé èt mi pou zot. Alors, donk, fé atansion. É la, zordi, nou anshèn vit fé, nou sava a Destination La Réunion, i anmèn anou du koté de Bassin 18. Alors, nou dékouv le Bassin 18, in zoli basin, mé pangar lé asé danzéré. Tout de suit. Zordi, mi amenn azot du koté de Bassin 18. Bassin 18, sé in landroi ousa néna in bonpé listoir i kour la dsi. Lavé dé mit é lézand d'otrefoi, atèr la, gramoun té rakont ke ladan lavé in mons ke lété o fon du basin. Zordi, le koin lé aménazé é lé danzéré. Donk, kan zot i sava atèr la, i fo fé atansion. Si na la pli, mié vo évité. É moin, mi amenn azot atèr la, zistoman pou rogard le basin. I fo pa tro aprosh azot, vien tro koté la falèz, parske lé instab, in pé kom tout lé falèz La Rényon. Si zot la tonm dan le fon la, traka may azot, in, donk lé danzéré, zot i riskab désot la vi. Nou voi osi, néna bonpé d'moun i rèspèk pa se koin la, banna i sava plonzé, i désann dan lé bann ranpar, tousala, zot i sava nazé bien ke lé intèrdi. La falèz, kom mi di azot, lé asé instab. Le koin lé trè, trè zoli, agréab a voir. Sirtou kan la pli la fine tonbé pandan dé, troi zour, landroi lé bien, bien vèr. Alor la, koman i resanm le fon de Bassin 18, le famé Bassin 18. Si zot na lokazion d'alé bat in karé atèr la, zot i pé alé, mé par kont, kan néna le van, lé osi danzéré, sirtou sé in landroi ousa le van i mank pa, in. Sa sé le koin ousa le van i pas dan lé 50, 60, 70 kilomèt èr su la tèt la falèz anlèr, é i riskab fout azot dan le fon si zot i rèspèk pa. Atèr la, nou na osi in zoli poin de vi sur Grand Anse. Grand Anse lé o loin, é osi in gayar vi su koté de Tèr Sint, vèr Tanambo, tousala. É la, nou lé an plin sur le térin, é mi propoz azot dé bann zimaz pou louk in zié komsa la. Donk, nou avans in ti pé, nou sava du koté de la parti a droit, in, sé la parti du koté de Tèr Sint, ousa zot va voir la falèz ke lé dan le fon. Si zot la tonbé, kom mi di azot, lé danzéré. La falèz, o loin, zot néna osi Tèr Sint, lé zis an fas de zot, ke zot va voir zis dan in instan. É zis a droit de Tèr Sint, zot néna osi, atèr la, lavé in landroi ousa banna té plant bann kaktis, tousa, té zoli, gayar a voir. Malérezman, sé plant de kaktis la été détrui. Banna la plant dé plant, sèrtin plant andémik andan, kom le pandanus, tousala, boi de fèr, tousa, banna i trouv sa atèr la. Sa sé le koin vèr Tèr Sint, épi zot na osi le koin vèr Grand Anse ke nou voi atèr la. É nou na osi le pti pon k'i fo travèrsé la plipar du tan atèr la pou alé vèr Grand Bois les Bas. Voilà le pti détour vèr Bassin 18. Nou donn azot la météo avèk in tan kouvèr lapré-midi é le matin. Le soir, in dé plas, nora dé troi grin la pli va tonbé. Dé tanpératir lé prévi a La Rényon ant 22 é 16 degré. Su koté Mayotte, le matin, lapré-midi, le tan sera kouvèr, in pé de solèy de tanzantan. Su koté Maurice, le sièl, néna in ta nuaz ansanm solèy é de tanzantan in posibilité d'avèrs an fin de matiné, parèy pou lapré-midi. Le kozman gramoun, torti i voi pa son ké. Alor sé in pé kom domoun i voi pa la salté dovan son port, li voi dovan la port son kamarad. Épi, an gro, sé avan de kritiké, gard bien si ou lé an ord. Voilà pou le kozman zordi. É le tan i fil vit, rès anou ankor 2 minit la pou parl de Saint-Louis avèk madam Timalacom. Timalacom ki dizé amoin, dopi zéléksion la fine pasé, bann zéli ki devé vnir oir èl, la pa ni, i vien pa é li éséy aplé, i réponn pa. Donk, sa sé lé zaléa dé zéléksion, in. Donk, mi vé dir, fo alé voir, fo pèrsisté, in, si a promié aou. Donk voilà. Épi madam Nouma de Alexandrine de Jolifond, i parl anou de son sité, in, ke lé pa rèspèkté avèk dé troi karkas loto i trèn par la. É kan sa i vien, anlevé. Épi le dernié mésaz, i vien de Michael de Carrosse sur le mauvais état des routes et surtout des parties ke lé anklavé dan sa komine. Nou nora lokazion de dévlopé in ti pé plis disi demin matin. Oubli pa, talèr, zot na lémision de kuizine i ariv pou zot. É moin lété kontan de trouv azot se matin dan se Kozé La Rényon. Mi donn azot randévou demin a partir de 6 èr. Tienbo larg pa, ni artrouv.